Merhaba, Hayatım Örgü Motifistan'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir altıgen motif çalışması yapacağız. Bu videoda sadece örnek anlatımını yapacağım. Daha sonra eğer yoğun istek olursa hırka veya bluz çalışmasını da sizlerle paylaşacağım. Altıgen hırka veya bluz çalışmalarından daha önce hiç yapmadıysanız kanalımda birçok tamamlanmış altıgen hırka çalışması var. Oynatma listelerinden veya kanalımdaki videolar kısmından bulabilirsiniz. Şimdi ben motifimi yaparken Alize'nin Süperlana klasik iplerini kullandım. Ayrıca 4 mm tığ kullanarak ördüm. Sizler dilediğiniz iplerle motifimizi çalışabilirsiniz. Şöyle örneğimizde göstermek istiyorum. Hem çok kolay bir örnek çalışması hem de çok hızlı ilerliyor. 2 günde motiflerinizi tamamlayıp hırka veya bluzunuzu örebilirsiniz. Evet, hazırsanız ve hemen aşağıdaki abone ol butonuna bastıysanız hemen motifimizin yapımına başlayalım. Motifimize başlarken hemen tığıma başlangıç ilmeği atıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. İlk zincirin içine battım. Hemen buradan tığımdaki ilmekten kaydırma yaptım. Tekrar 1, 2, şu ipimi arada yürütüyorum. 3 zincir çektim. Şöyle halkamızın içine 2 ikili trabzan yapıyorum. Şöyle ikincisi, zincirimizle birlikte 3 tane trabzanımız oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar 3 ikili trabzan. Toplamda 6 tane üçerli trabzan grubu yapıyoruz ve aralarda 3 zincirimiz var. Şöyle son ikili trabzanımı yaptım. Şimdi burada köşeyi kapatırken bir zincir çektim. Tığıma bir ip aldım. Hemen burada ilk zincirin içine batıyorum. Buradan bir ip aldım. Şöyle ikisini birlikte ortaya gelecek şekilde buraya bir ikili trabzan yaparak kapattım. Şimdi tekrar 1, 2, 3 zincir çektim. Boşluğun içine, ilk boşluğun içine 2 ikili trabzan yapıyorum. İkinci sırada köşelerimizi oluşturuyoruz. Burada ilk köşemizi yarım olarak yapıyorum. Arada bir zinciri çektim. Tekrar köşeye geldim. Burada 3 ikili trabzan, 3 zincir, tekrar 3 ikili trabzan yapacağım. Şöyle 3 zincir, tekrar 3 ikili trabzan. Tekrar bir zincir, sıradaki köşe boşluğuna yine köşe yapıyorum. Daha doğrusu bu sırada köşeleri oluşturuyoruz. 3 ikili trabzan, 3 zincir, tekrar 3 ikili trabzan. Bir zincir, sıradaki 3 zincir boşluğuna köşe yapıyoruz. Sırayı tamamladım. Başladığım yere geldiğimde yarım köşeyi tamamlayacağız. Burada bir zincir çektim. Şimdi hemen ilk boşluğun içine yine 3 ikili trabzan yapıyorum. Şöyle 1, 2 ve üçüncüsü. Şimdi köşeyi kapatırken tekrar bir zincir çektim. Bir ip aldım. İlk zincirin içine batıyorum. Buradan bir ilmek aldım. Şimdi ikili trabzan yaptım. Şöyle ortalayarak ikili trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. İlk trabzanın üzerine batıyorum. Buraya bir ikili trabzan. Şimdi sırasıyla 2 ikili trabzan daha yapıyorum. Şöyle 3. ikili trabzanımı yaptım. Şimdi burada yine köşenin içinden başladım. Burada bir tane ikili trabzanımız var. Yine yarım köşe olarak başladım. Bunu sona geldiğimiz zaman göstereceğim. Şimdi bir zincir çektim. Sıradaki trabzanların üzerine 3 ikili trabzan yapıyorum yine. 2 ve 3. Tekrar bir zincir. Köşe boşluğunun içine V boşluğu yapacağız. Bir ikili trabzan. 1, 2, 3 zincir. Tekrar bir ikili trabzan.
Bu sırada köşelerimizde V boşluğu olacak. Bir zincir çektim. Tekrar 3 ikili trabzan. Tekrar bir zincir, 3 ikili trabzan. Şöyle üçüncü ikili trabzanımı yaptım. Tekrar bir zincir, köşenin içine V boşluğu, bir ikili trabzan, 3 zincir, tekrar bir ikili trabzan. Tekrar bir zincir, yine trabzanların üzerine trabzan, arada bir zincirimiz var. 3 tane ikili trabzan, bir zincir ve köşe boşluğunun içine V boşluğu yapıyoruz. Sona geldiğimiz zaman burada yarım köşeyi göstereceğim. Başladığım yere tekrar geldim. Şöyle biraz öncesinden göstermek istedim. Bakın burada başlangıcı yaparken köşeyi kapattıktan sonra 4 zincirle başladık. Bunun 3 zinciri bizim V boşluğumuzun ilk trabzanı. Şimdi burada karıştırabilirsiniz. Şuraya köşenin olduğunu belli etmek için bir işaretleyici takabilirsiniz. Çünkü en çok şaşıracağınız yer burası. Şimdi burada ben bir zincir çektim. Tekrar 3 ikili trabzan yapıyorum. Sırada gelen. Şöyle 2 ve üçüncüsü V boşluğundan önce ve sonra da bir zincir çekiyoruz. Bir zincir. Şimdi burası bizim, bakın şurası köşe boşluğumuz. Buraya batıyorum. Bir ikili trabzan yaptım. Bakın bu şekilde. Tekrar burada bir zincir çektim. Bir ip aldım. 1, 2, 3. zincirin içine. Hemen buradan bir ilmek aldım. Tekrar ikili trabzan yapıyorum. Şöyle ortaya gelecek şekilde. Gördüğünüz gibi başlangıç köşemizi de bu şekilde yapmış olduk. Tekrar şöyle bir zincir çektim. Hemen boşluğun içine şöyle bakın birleştirmemi yaptım. Bir zincir çektim. Bu tarafa doğru şöyle bir sık iğne yaptım. 2 zincir çektim. Bir ip aldım. Hemen buraya yarım ikili trabzan yapıyorum. Bu birincisi. İkincisini V boşluğunun trabzanın üzerine yapıyorum. Yine ilk ikisini aldım. Diğerini tığda bıraktım. Baştaki zincirimizle beraber 3 tane oldu. Hepsini birlikte topladım. Şimdi burada zincir çekerek, yani köşeyi kapattıktan sonra direkt zincir çekerek başlamadım. Çünkü bu tarafa doğru trabzanlarımın gelmesi için şu aradaki mesafeden dolayı bu trabzanın üzerine sonuncusu gelebilmesi için burada bir sık iğne ile öne geldim biraz. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yine yarım köşe yaparak başladım burada. Şöyle göstermek istiyorum köşemizi. Hemen 4 zincir. Şimdi sıradaki 3 tane trabzanımızda yine yarım ikili trabzan yapıyorum. Şöyle aldım. İlk ikisini alıyorum. Diğerini tığda bırakıyorum. Üçüncüsü. Bütün ilmeklerimi birlikte topladım. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yine sıradaki trabzanların üzerine 3 tane yarım ikili trabzan. Hepsini birlikte topladım. 1, 2, 3, 4 zincir. Şimdi köşemizin olduğu yere geldim. Burada ilk trabzanın üzerinden başlıyorum. Şöyle ilkini yaptım. Hemen boşluğun içine 2 tane yarım ikili trabzan yapıyorum. İlk 2 ilmeği aldım. Diğerini tığda bıraktım. Hepsini birlikte topladım. 1, 2, 3, 4. Yine 4 tane zincirimiz var. Şimdi 2 tane trabzanımı köşe boşluğunun içine. Üçüncüsünü trabzanın üzerine, V boşluğunun trabzanın üzerine. Bu şekilde hepsini birlikte topladım. 1, 2, 3, 4 zincir. Sıradaki 3 trabzanın üzerine yine yarım ikili trabzan yapıyorum. 3 tane.
Şöyle hepsini birlikte topladım. 4 zincirle devam ediyoruz. Evet, bu sırada hep yarım ikili trabzanlar yapıyoruz. Bakın burada köşemizi yarım başladım. Köşelerimiz bu şekilde olacak. Sırayı tamamladım. Başladığım yere tekrar geldim. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde son sırayı. Hemen şimdi başlangıçta yine yarım köşemizi tamamlayacağız. Sonda yine 4 zincir çektim. Bir ip aldım. Burada V boşluğumuzun ilk trabzanı var. Hemen önce ilk trabzanın üzerine batıyorum. Şöyle yarım ikili trabzan yaptım. Tekrar bir ip aldım. İkisini boşluğun içine yapacağım. Şöyle birincisi ve ikincisi. Hepsini birlikte topladım ve bir zincir çektim. Şimdi burada 4 tane zincirimiz olduğu için 2 zincir çektim. Bir ip aldım ve şurada hemen bakın buraya batıyorum. Şimdi şöyle üzerinden battığınız zaman burada boşluk oluşuyor ve modelimiz bozuluyor. Şuradaki ilk zincirin hepsini topladığımız böyle dibinden şöyle batıyorum. Buradan battığımız zaman boşluk oluşmuyor. Hemen şöyle ikili trabzan yapıyorum ortaya doğru. Bakın bu şekilde. Burada biraz gerginlik oluşuyor ama sırayı yaptığımız zaman düzeliyor. Şimdi burada tekrar şöyle bir zincir çektim. Boşluğun içine yine bu tarafa doğru, bu tarafa gelecek şekilde hemen ortaya değil de şöyle boşluğa batıyorum. Buraya bir sık iğne yaptım. Çok sıkı yapmayalım bu sık iğnemizi. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Sıradaki boşluğa bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir ve sıradaki boşluğa bir sık iğne. 2, 3, 4, 5. Sıradaki boşluğa bir sık iğne. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi köşenin olduğu yere geldim. Hemen köşenin içine bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar köşenin içine bir sık iğne daha yapıyorum. Yani köşelerde bir tane boşluğumuz oluyor. Tekrar 4 ve 5 sıradaki boşluktan devam ediyorum. Evet, bu sıra çok kolay. Hep 5 tane zincirimiz, bir sık iğnemiz var. Yine sona geldiğimiz zaman kapanışı göstereceğim. Sırayı tamamladım. Başladığım yere tekrar geldim. Şimdi bu ilk köşe boşluğunun içinde bir tane sık iğnemiz var. Köşelerde 2 tane sık iğnemizin olması gerekiyor. Burada hata yapmayalım. Yani her boşluğa bir sık iğne yaptığımız için köşeye de bir sık iğne yapıp buraya atlayabilirsiniz. O yüzden bakın bu şekilde 2 sık iğnemiz var. Şimdi burada son 5 tane zincirimi çektim. Hemen yine ilk köşe boşluğunun içine batıyorum. Bir sık iğne yaptım. Gördüğünüz gibi 2 tane oldu. Şimdi 1, 2 zinciri çektim. Bir ip aldım. 5 tane zincirimiz olduğu için aralarda hemen sık iğnenin üzerine batıyorum. 3 kere de çıkarak ikili trabzan yapacağım. Şöyle buradan bir ilmek aldım. Şimdi ilkinden tek, ikisini birlikte, son ikiyi birlikte topladım. Bu şekilde 3 kere de çıkarak ikili trabzan yapmış oldum. Burası üçgen olarak görünüyor ama ördüğümüz zaman bu düzelecek. O yüzden tam ortalayarak kapatmış olduk. Yani 4 zincir olduğu zaman yine 2 zincir çekip ikili trabzan yapmıştık bir alt sırada. Burada 5 tane zincirimiz olduğu için 2 zincir ve 3 kere de çıkarak ikili trabzan yaptım. Evet, şimdi yine 1, 2, 3 zincir çektim. Şimdi modelimizin artık kurulumunu tamamladık. Modelimiz 3 sıradan oluşuyor. Şu ilk sırayı saymayalım. Burası başlangıç. Şöyle gösterecek olursam bakın burada şu ilk sırayı saymayalım. Burada ilk başladığımız 1, 2, 3, bir de zincirli sıramız 4 sıradan oluşuyor toplamda. Şimdi ilk sıradan başlıyoruz. İlk sırada köşelerde gördüğünüz gibi 3 tane ikili trabzanımız var. 3 zincir çektim. Hemen
Boşluğun içine yine yarım köşe yapacağım. 2 ikili trabzan yaptım. Bakın bu şekilde başlamış olduk. Şimdi bir zincir, hemen sıradaki boşluğa 3 ikili trabzan. 2 ve üçüncüsü. Tekrar bir zincir, sıradaki boşluğa 3 ikili trabzan. Köşenin olduğu yere geleceğim hızlıca. Tekrar bir zincir, sıradaki boşluğa 3 ikili trabzan. Modelimizi yeniden kuruyoruz. Köşelerde karıştırmamanız için ikinci kez model anlatımı yapacağım. O yüzden sadece bir kenarı anlatacağım ve bu sonda kapanışı göstereceğim tekrardan. Şöyle köşeyi gösterip hemen, evet, 3 ikili trabzan. Köşenin olduğu yere geldim. Yine bir zincir. Buradaki köşe boşluğuna, yani 5 tane zincir boşluğumuza 3 ikili trabzan, 3 zincir, hemen 3 ikili trabzan, 2 ve üçüncüsü. Tekrar bir zincir çektim. Sıradaki boşluktan devam ediyoruz. Aralarda hep bir zincirimiz var. Bu şekilde yeni model sıramıza başlamış olduk. Başladığım yere tekrar geldim. Gördüğünüz gibi yine burada yarım köşemiz var. Hemen sonda bir zinciri çektim. İlk boşluğun içine yine 3 ikili trabzan yapıyorum. Şöyle 2 ve üçüncüsü. Bir zinciri çektim. Bir ip aldım. İlk zincirin içine batıyorum. Buradan yine bir ilmek aldım. İkili trabzan yapacağım. Şöyle ortaya doğru. Evet, şurayı da sıkıştıralım. Şimdi tekrar köşe boşluğumuzda V boşluğunun olduğu sıraya geldik. Bakın buradan takip edecek olursak, şimdi burada trabzanlarımızı yaptıktan sonra hemen üzerinde V boşluğu sıramız var. İkinci sırada V boşluğu yapıyoruz. Burada birleştirmeyi yaptıktan sonra direkt 2, 3, 4 zinciri çektim. Zincirlerimi çok sıkı çekmiyorum. Hemen burada ilk trabzanın üzerine, bakın burayı özellikle biraz ayrıntılı anlatıyorum. Çünkü en çok karıştıracağınız yer. 4 zinciri çektim. İlk trabzanın üzerine geliyorum. Buraya bir ikili trabzan yaptım. Bakın burası V boşluğumuzun yarım köşesi olmuş oldu. Yani sadece V boşluğunun ilk trabzanını yapmış oluyoruz. Bir de arada bir zincirimiz olmuş oldu. Şöyle hemen gösterecek olursam. Şimdi burada dönüp geldiğiniz zaman, böyle örgüye daldığımız zaman burada hemen yaptıktan sonra şuraya birleştirip devam edebilirsiniz. Yani burayı köşe boşluğu, V boşluğu zannedip buraya birleştirip buranın içine yine köşe başlayarak devam edebilirsiniz. O yüzden buna dikkat edeceğiz. Sırayı tamamlayıp geldiğimiz zaman, yani şuraya işaretleyici takarsanız iyi olur. Burada 3 tane trabzanımızı yaptığımız zaman şu boşluk bizim köşe boşluğumuz. Çünkü burada ikili trabzan yaparak kapattığımız için, bakın şöyle, burası aslında bizim köşe boşluğumuz. Buraya bir ikili trabzan yapıp şöyle kapatıyoruz. Tekrar sona gelince göstereceğim. Yine 3 ikili trabzan yaptım. Hemen bir zincir ve yine 3 ikili trabzanla devam ediyorum. Bu sırada hep 3 ikili trabzan, bir zincir yapıyoruz. Sadece köşelerde V boşluğumuz var. Şöyle hemen köşeye geleceğim. Tekrar V boşluğunu göstereceğim. Köşenin olduğu yere geldim. Hemen 3 ikili trabzan yaptım. Tekrar bir zincir, köşe boşluğunun içine bir ikili trabzan, 3 zincir, tekrar bir ikili trabzan. V boşluğunu yapmış olduk. Tekrar bir zincir. Yani V boşluğundan önce ve sonra da yine bir zincirimiz var. Yine trabzanlarla devam ediyoruz. Başladığım yere tekrar geldim. Hemen köşeyi göstermek istiyorum. Bakın köşemiz bu şekilde görünüyor. Şurası bizim köşe boşluğumuz. Son 3 ikili trabzanı yaptıktan sonra bir zincir çektim. Bir ip aldım. Köşe boşluğuna buraya bir ikili trabzan yaptım. Gördüğünüz gibi V boşluğumuzun 2 trabzanı var. Tekrar bir zincir çektim. Şimdi V boşluklarının arasında 3 zincirimiz olduğu için kapatırken bir zincir ve 1, 2, 3. zincirin içine batıyorum. Buradan bir ilmek aldım.
ikili trabzan yaparak ortaya doğru geldim. Bakın burada zinciriniz gevşek olduğu zaman şu üçüncü zinciriniz şöyle de kapatabilirsiniz. O zaman zinciriniz dönecektir. Bakın şöyle alttan şöyle zinciriniz gevşek olduğunda bunu yapabiliyorsunuz rahatlıkla. Şöyle üstten zincirimizin 2 ilmeğini alıyorum. Bakın altta bir tane ilmek kaldı. Bunu aldığımız zaman gördüğünüz gibi zincir içe doğru dönmüş oldu. İkili trabzan yapıyorum. Bu şekilde kapattım. V boşluğumuz görüyorsunuz burada. Şimdi tekrar modelimizin 3. sırasıyla devam ediyoruz. Bir zincir çektim. V boşluğunu kapattıktan sonra bu tarafa doğru sık iğne yapıyorum. Bu tarafa gelebilmek için sık iğne yapıyorum. Tekrar 2 zincir. Yani bir sık iğne 2 zincir bizim ikili trabzanımız olmuş oluyor. Şimdi 2 tane yarım ikili trabzan. Burası başlangıç olduğu için 3 tane yapamıyoruz. Başta zincirimiz var çünkü. Şimdi üçüncüsünü V boşluğunun trabzanının üzerine batıyorum. İlk 2 ilmeği aldım. Diğerini tığda bıraktım. Biraz uzatacağız burada. Şöyle hepsini birlikte topladım. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Hemen sıradaki 3 tane trabzanımızın üzerine yarım ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir. 3 yarım ikili trabzan. Tekrar köşenin olduğu yere geldim. 4 zincir çektim. Hemen ilkini V boşluğunun trabzanın üzerinden başlıyorum. İlk ikisini aldım. Diğerini tığda bıraktım. Köşe boşluğunun içine de 2 tane yapıyorum. Toplamda 3 tane yarım ikili trabzan. Hepsini birlikte topladım. Bakın bu şekilde. 1, 2, 3, 4 zincir. Şimdi 2 tane boşluğun içine, üçüncüsünü trabzanın üzerine. Hepsini birlikte topladım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Şimdi bundan sonra artık şu 3 tane trabzanlarımızın üzerinden devam ediyoruz. Şöyle göstereyim. Şimdi son sırayı yapacağız. Son sırayı yaparken de kol birleştirmesini göstereceğim. Sırayı tamamlayıp tekrar burada kapanışı göstermek için geliyorum. Sırayı tamamladığım başladığım yere geldim. Sonda 4 zinciri çektim. Hemen burada yarım köşeyi tamamlayacağım. Şimdi önce şu V boşluğumuzun trabzanın üzerine batıyorum. Buraya bir yarım ikili trabzan yaptım. Tekrar boşluğun içine 2 tane yarım ikili trabzan. Hepsini birlikte topladım. Şimdi köşede 4 zincirimiz olduğu için 1, 2 zincir çektim. Hemen şuradan bu taraftan ilk zincirin içine batıyorum. Buradan bir ip aldım. Şöyle biraz uzatarak ikili trabzan yaptım. Bakın ortaladım. Şimdi son sıraya devam ediyoruz. Son sırayı yaparken kol birleştirmesini göstereceğim. 5 tane kenara öreceğiz. 6. kenarda birleştirme yapacağız. Şimdi hemen boşluğun içine bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Sıradaki boşluğa bir sık iğne. Bu şekilde. Köşenin içinden başladım yine yarım olarak. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Hemen sıradaki boşluğa bir sık iğne. Tekrar köşenin olduğu yere geldim. Hemen köşe boşluğunun içine bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Köşenin içine bir sık iğne daha yaptım. Yani köşe boşluğunun içinde bir tane daha boşluğumuz oluyor. Şöyle 3, 4, 5 tane zincirle sıradaki boşluktan devam ediyoruz.
Evet, son sırayı 5 kenarda devam ettirdim ve 6. kenarda da kol birleştirmesini yapacağız. Bakın burası başladığımız nokta. Hemen buradan bir önceki köşede birleştirme yapmaya başlayacağız. O yüzden bu son kenarı örmeden bırakıyoruz. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi 2 model sırasını tamamladık. Artık burada başlangıç olduğu için zaten bir sıra fazlamız var. Sizler buradan bakarak hem köşelerde hem de model sıralarından takip edebilirsiniz. Evet, şimdi şöyle diğer motifimin üzerinden katlamayı göstermek istiyorum. Altıgen hırkayı hiç bilmeyen arkadaşlar lütfen bitmiş olan altıgen hırka videolarımı izlerse daha kolaylıkla mantığını çözecektir. Şimdi motifimizin ön yüzü terse gelecek şekilde koyuyoruz ve herhangi bir köşeyi tam karşısındaki köşeye getiriyoruz. Şöyle 90 derecelik bir açı elde ediyoruz. Yani böyle bir görünüm alacak. Eğer böyle bir görünüm almadıysa yanlış köşeye getirmişsinizdir. Evet, şimdi ben bu motifime buhar ütüsü yaptığım için daha düzgün görünüyor. Şimdi burada ölçüleri ayarlarken hemen metreme alacağım. Şimdi ben burada örnek çalışması için yaptım. Yine de bunun üzerinden size ölçüleri vereceğim. Şöyle burada kol evinin yüksekliğine bakıyorum. Bu modeli biraz böyle dökümlü bir hırka ya da dökümlü bir bluz olarak çalışırsanız daha güzel yakışacaktır. Çünkü model boşluklu bir model olduğu için gördüğünüz gibi, yani kol daraltması ya da kol bitiminde uzun kollu yaparsanız lastik çalışması yapmayı düşünmüyorum. Hemen buradan ölçüyorum. Şimdi burası 19 santimetre olmuş. Large beden içinde, medium beden içinde yeterli bir kol genişliği. Dediğim gibi biraz daha dökümlü olmasını istediğim için ben large beden için bir model sırası daha tamamladıktan sonra birleştirme yapmayı düşünüyorum. Yani bu hırkayı tabii ki tamamlarsam large beden olarak yapacağım ve bir model sırası daha yapacağım. Burada kaç model sıramız var? 1, 2, 3, 4 model sırası yaptım. Yani her beden için bir model sırası eklerseniz yeterli olacaktır. Şimdi bu benim kullanmış olduğum ipe göre medium beden için yeterli dökümlülükte bir hırka olacak. 1, 2, 3, 4 model sırasıyla. Large beden için burada 5 model sırası, X large beden için 6 model sırası yapabilirsiniz. Şöyle bakın, her sırada 4-5 santimetre artıyor. Dediğim gibi dökümlü yaptığım için. Çünkü burada bir model sırası eklediğim zaman 22-23 santimetre genişliğinde olacak, ama böyle yarasa kollu ya da böyle dökümlü bir hırka ya da bluz için anlatıyorum. Yoksa sizler bu şekilde de large beden için bırakabilirsiniz. Ceket görünümlü olmasını isterseniz. Evet, burada hemen beden genişliğini de vermek istiyorum. Yine aynı şekilde 19 santimetre oluyor. Şimdi biz burada birleştirmeyi yaptıktan sonra dilerseniz burada kola devam edebilirsiniz. Biraz büyük ve dökümlü yaptığım için zaten burada yapmış olduğumuz kol dirsekten aşağıya düşecektir. Çünkü bir model sırası daha ekleyeceğim ben large beden için. O yüzden zaten büyük olduğu için dirsekten aşağıya düşecektir. Şimdi burada ya da çok dökümlü olursa burada içeriden, yani şuradan birleştirme yaparsanız burada kolunuzun uzunluğu eksilecektir. O yüzden ben bu modelde köşeden birleştirme yapıp yine bedene sıra ekleyerek hırkayı tamamlayabilirim. Tabii ki ben şu anda bunları fikir olarak veriyorum. Örgüden anlayan arkadaşlar için, altıgen hırka çalışmayan arkadaşlar altıgen hırkayı tamamladığım videoları izlerse kolaylıkla yapabilir. Evet, şimdi hemen kol birleştirmesiyle devam edeceğiz. Hemen bu küçük motifim üzerinden göstereceğim. Çünkü sırayı tamamlamak zor oluyor. Şimdi burada son, bakın örmeye devam ettiğim sırada gelen köşeden tutuyorum. Tam karşısındaki köşeye, bu arada burası ters yüzü, ön yüzü şöyle katlıyorum. Bakın bu şekilde küçük bir bedenimiz oluştu. Şimdi burada köşenin içine, şimdi 4 zinciri çektim. Köşenin içine ilk sık iğneyi yapıyorum. Köşelerde 5 tane zincirimiz olduğu için 1, 2 zincir çektim. Karşı tarafta diğer köşe boşluğunun içine buraya batıyorum. Bir sık iğne. Bu da 3. zincirimiz olmuş oldu. Tekrar 2 zincir çektim. Yine köşe boşluğunun içine ikinci sık iğneyi yaptım. 1, 2 zincir. Köşeden sonraki karşı tarafta sıradaki boşluğa bir sık iğne. 2 zincir, tekrar bu tarafta da sıradaki boşluğa bir sık iğne.
Çok kolay bir birleştirme. Modelimiz de bozulmayacak bu şekilde. Tekrar 2 zincir, karşı tarafa bir sık iğne, 2 zincir, buraya geliyorum. Karşı tarafa bir sık iğne, 2 zincir ve sıradaki boşluğa yine bir sık iğne yaptım. Şimdi hemen hızlıca köşenin olduğu yere geleceğim. Çünkü orada bir sık iğnemiz var. Nasıl kapatacağımızı göstereceğim. Yani burada hep 2 zincir, bir sık iğne, yani bir kez karşıya, bir kez de bu tarafa bir sık iğne yapıyorum. Evet, köşenin olduğu yere geldim. Şimdi burada bir sık iğne yaptım. 2 zincir. Önce karşı tarafta bir boşluğumuz var. Hemen bir sık iğne, 2 zincir. Şimdi önce köşe boşluğunun içine sık iğnemi yapıyorum. Burada, çünkü köşe boşluklarında 2 tane sık iğnemiz olacak. Şimdi burada 2 zincir çekip ikili trabzan ya da 3 kere de çıkarak trabzan yaparak kapatıyorduk. Şimdi 2 zincir çektim. Buradaki köşe boşluğuna bir sık iğne. Tekrar 2 zincir. Şimdi buradaki sık iğnenin üzerine batıyorum. Şöyle kaydırma yaptım. Şimdi burada uzun kollu yapmak isterseniz kaydırmayla boşluğun içine geliyoruz. 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen buradan modelimizin ilk sırası 3 ikili trabzan yapıyoruz. Başlangıçta zincirimiz olduğu için burada 2 tane yaptım. Bakın burada kaydırma yaptım. Burada biraz boşluk kaldı. Zincirin içine batarak da biraz daha ortaya gelebilirsiniz. Bir zincir çektim. Sıradaki boşluğa 3 ikili trabzan. Modelimizi aynı şekilde devam ettiriyoruz. Hiç bozulmadan şöyle göstereceğim. Bakın, önce birleştirmemizi görelim. Bu şekilde birleştirmemizi yaptım. Şimdi başladığımız yere geldiğimiz zaman da bütün boşluklara 3 tane ikili trabzan, aralarda da bir zincirimiz olacak. Burada şu yapmış olduğumuz, katladığımız için buradaki sıranın genişliği farklı olabilir. Burada yarım milimetre tığınızı düşürerek de devam edebilirsiniz. Çünkü buradaki açılma bu kısımdan biraz daha fazla olabilir. O zaman burada yükselti oluşacaktır. Ya da biraz ördükten sonra daha büyük tığ numarası kullanarak isterseniz kolda daha fazla açılma sağlayarak da farklı bir model tasarlayabilirsiniz. Yani burada göstermeme gerek yok çünkü modeli devam ettirmesi çok kolay. Şimdi motifimiz tabii ki büyük olduğu zaman dediğim gibi kolda dirsekten aşağı düşecek. Ben buradaki boşluklara kaydırmayla geldikten sonra burada 7 tane ikili trabzan, bir sık iğne, 7 tane ikili trabzan, bir sık iğne ya da gerginlik oluşursa 9 tane de yapabiliriz. Bunu şu anda yapmadım. Yani kenar çalışması olarak 7 tane ikili trabzan, bir sık iğne, 7 tane ikili trabzan, bir sık iğne, yani yelpaze modeliyle kenar çalışması da yapabilirsiniz. Evet. Şimdi burada devam etmek için bedene sıra eklemek için hemen şunu şöyle terse çevireceğim. Yine küçük de olsa şöyle görmenizi istiyorum. Aynı sayılarda 2 tane motif hazırlıyorsunuz. Şimdi burada birleştirmeyi yaptıktan sonra beden için ben burada bu model için dediğim gibi dökümlü yapacağım için şu köşe boşluğundan zaten birleştirme yapacağız. 1-2 tane boşluk atlayıp, yani şuradan başlayarak yine modeli aynı şekilde kolda nasıl başladıysak burada, bakın burada birleştirmeyi şu anda burada son sırayı yapmamışım, o yüzden kafam karıştı. Şuradan bakın, burada boşluklarımız olduğu için 4. boşluk sıramız, bu sırayı yaptıktan sonra zaten birleştirme yapıyoruz. Yine 3 tane ikili trabzan, bir zincir, 3 ikili trabzan, bir zincir, yani burada nasıl devam ettiysek bu defa 3 kenarda devam edeceğiz. Sadece yaka boşluğu verebilmek için ne kadar aşağıda olmasını istiyorsanız şu ilkinden olursa biraz yukarıda olmuş olur. Yani biraz boynumuza dayanabilir. O yüzden şu ikincisinden başlayabilirsiniz. Hatta üçüncüsünden de başlayabilirsiniz. Ya da dilerseniz arka bedende köşeden sonraki ilk boşlukta ensede daha yüksekte olabilmesi için ön bedende de ikinci boşluktan başlayarak, yani bir sıra daha aşağıda yakanın olacağı şekilde devam edebilirsiniz. Sadece burada dikkat etmeniz gereken, şimdi birinci motifte bedene sıra eklerken arka bedenden başlıyorsak, burası arka bedense köşeden sonraki ilk boşluktan başlayıp modeli devam ettiriyoruz. Burada üç kenarda devam ettikten sonra ön bedene geliyoruz ve burada
şu bir değil ikinci boşlukta bırakıyoruz. Biraz daha aşağıda arka bedende, çünkü buradan başlıyoruz. Şimdi ikinci motifinize, bedene sıralara başlarken elinizin tersi olmaması için yine bu şekilde tutuyorsunuz motifi. Bu defa burada arka bedene değil ön bedene başlayacaksınız. O zaman 2 boşluk aşağıda ya da 3 boşluk aşağıda başlayacaksınız. Buradan ilerleyeceksiniz. Bakın biraz önceki motifi de bu şekilde gösterdim. Birinde arka bedene başlıyorsunuz, birinde ön bedene buradan başlıyorsunuz. Boşluğu tabii ki aşağıda olduğu için. Sonra buraya geldiğiniz zaman arka beden olacak. Yine köşeden sonraki ilk boşluğun içine de trabzanlarınızı yaparak devam ediyorsunuz. Burada 3 tane ikili trabzan yaptıktan sonra yine 3 zincirle yukarıya çıkıp şöyle modelimizi devam ettirebilirsiniz. Yine buraya geldiğiniz zaman da zincir çektiniz. İlkini yarım ikili trabzan yapmazsınız dönüşlerde yükseldiğiniz zaman. Yanındaki 2 taneyi burada köşede nasıl başlıyorsak o şekilde sıraları devam ettirebilirsiniz. Yani sıraları devam ettirilmesi kolay bir örnek çalışması. Daha sonra da ön ve arkayı bu şekilde çevirdiğiniz zaman, şimdi onu anlatmamın sebebi bu yüzden, çevirdiğiniz zaman her iki motifte de aynı şekilde başlarsanız ikisinin de beden birleştirmesi yapmadan önce kolları bu şekilde görünecektir. O yüzden başlarken ilk sıraya bedenlere, birine arka beden olarak ense boşluğundan bahsediyorum, birine de ön yaka boşluğu olacak şekilde başlamanız gerekiyor. Daha sonra kolda yapmış olduğunuz birleştirme gibi ya buraya denk gelecektir. Buradan birleştirme yapıp aşağıya doğru devam edip sıraya devam edeceksiniz. Ya da alt kenardan denk gelecektir. En fazla 4 ya da büyük bedenler için 5-6 sıra ekleyerek, yani şuradaki yaka genişliğini 10 santimetre, en az 10 santimetre olacak şekilde yapabilirsiniz. Daha büyük bedenler için, XX large için 14 santimetre, 15 santimetre, bunu ölçerek de devam edebilirsiniz. Çünkü kullandığınız ip ince ise burada eklemiş olduğunuz sıra daha fazla olacaktır. Ben ince iplerde de en fazla 6 sıra ekledim. Çok böyle sıra eklersek o zaman buradaki ense açıklığımız çok geniş oluyor ve hırkamızın arka bedeni de sırtımıza oturmamış oluyor. Yani havaya kalkıyor, potluk oluşuyor. O yüzden buraya istediğimiz kadar sıra eklemiyoruz. Burada kol genişliğimizin sırasını ayarladıktan sonra buraya ekleyeceğimiz 5-6 sıra yeterli oluyor. O yüzden dediğim gibi bunu örgüden anlayan arkadaşlar için fikir amaçlı anlatıyorum. Eğer yoğun ilgi görürse bu hırkayı tamamlayıp birlikte yine hırkamızı tamamlayabiliriz. Yine videosunu sizlerle paylaşacağım. Evet, motifimizin anlatımı bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.